Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buzdolabının iç düzenini yapacağız ve buzdolabı temizliğini yapacağım. Yarın çünkü mutfak alışverişine gideceğiz. O yüzden buzdolabını iyice bir temizlemem ve düzene sokmam lazım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ben önceden şurupları buzdolabına koyuyordum ama aslında buzdolabına koyulmaması gerekiyormuş. O yüzden bunların hepsini atacağım. Bilenler bilir, annemin evi bana çok yakın. Kızlardan dolayı bazen yemek yapamadığımda annem böyle kavanozlara yemekler koyup bana yolluyor. Ama görmüş olduğunuz gibi yani bayağı uzun süredir de buradalar. O yüzden onları da dökmek zorundayım. Bakayım şurada da, evet, şurada da ilaçlar var. Onları da dökmem lazım. Böyle bu şekilde ayarlayacağım. İç düzenini yapacağım. Şimdi bu rafları olduğu gibi komple boşaltacağım. İçlerini birer kat sileceğim. Çünkü her ay zaten alışverişe gideceğimiz zaman tekrar bu buzdolabı boşaltılıp siliniyor. O yüzden birer kat silmem de yeterli oluyor. Sadece şu yumurtalık gözünde olmuş, görmüş olduğunuz gibi bir şeyler dökülmüş. Onları iyice temizler, çıkartırım. Burayı bu şekilde yapacağım. Hadi başlayalım. Ben bakliyatlarımı buzdolabında bırakıyorum. Çünkü niye diye sorarsanız kiler bölümüne koyduğumda orada bunlar böcekleniyor ve her yer kelebek ve küçük küçük kurtlar oluyor. O yüzden bunları böyle cam kavanozlara ya da böyle küçük poşetlere koyup buzdolabında saklıyorum. Hem daha uzun ömürlü oluyor hem de daha sağlıklı oluyor. Aklımda kalmamış oluyor kurtlandım, kelebeklendim, böceklendim diye. Böyle daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Evet, sıra şimdi bu çekmecelerde. Aslında burada kahvaltılık bölmesi yazıyor kızlar ama bu buzdolabının montaja geldikleri zaman bu teknik servisteki arkadaşlar bana buraya kahvaltılık koymamamı söylediler. Yani burası kahvaltılık bölmesi yazıyor ama kahvaltılıkları sanırım biraz donduruyormuş. Fazla dondurduğu için de burayı bu şekilde kullanmayın abla dedi. Ben de o yüzden buraya böyle bu şekilde baharatlarımı koyuyorum. Hatta bayağıca bir dökülmüş. Burayı güzelce bir silip temizledim. Bu kısma da şey koyuyorum. Bu mercimekleri
pirinçleri falan kavanoza koyuyorum ya, o artanları buraya koyuyorum ya da bu alta koyuyorum ya da daha hiç açılmamış, bir dakika kızlar, ya da daha önce hiç açılmamış olanları şu alt kısma koyuyorum. Burası bayağı akmış. Evet, açtığım iyi oldu. Güzelce de bir temizlemeye devam ederim artık. Kızlar, bu arada size şöyle göstermek istiyorum. Bu çiçeğin adı hatme çiçeği. Bir bardak suya yaklaşık 5 tane falan atıp cezvede kaynattığınızda öksürüğe acayip güzel, iyi geliyor. Bizim Buğleme doktor tavsiye etmişti. 2 yaşındayken tavsiye etmişti. İsterseniz size doktor tavsiyenizle çocuklarınıza yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel şekilde öksürüğü kesiyor. Tekrar söyleyeyim adını: hatme çiçeği. Evet, buzdolabı tamamen bitti. Şuraya böyle bu şekilde dizdim. Kahvaltılıklarım geldi mi daha düzgün bir şekilde yer vereceğim oraya. Daha düzgün bir düzen ayarlayacağım. Bu şekilde.
Şuradaki alttaki ilaçlar buzdolabında olması gereken ilaçlar. İçerisindeki reçetelere baktım. Kan ilacım falan da var. Onları o yüzden oraya bıraktım. Fitiller falan biliyorsunuz zaten buzdolabında olması gerekiyor. Sarımsağımı şöyle şu şekilde poşetten çıkartıp böyle bir saklama kabına koydum. Hem sarımsağın dış kısmının dağılmamasını da engeller. Gayet iyi benim için. Şöyle mayonez, süt ve meyve sularını, sodalarını bu şekilde buraya dizdim. Buraya da yumurtalarımı dizdim. Evet, sadece artık yarın alışverişi yapıp temiz buzdolabıma hepsini yerleştireceğim. Artık içim çok rahat içim alışveriş yapabilirim. Buzdolabım böyle temiz olmadığı zaman alışveriş yaptığımda hep böyle kafamda alışveriş yaparken işte eve de gideceğim, buzdolabı daha temizlenecek falan diye stres oluyordu. Böyle bir gün önceden yapmak çok güzel oluyor. Çok rahat ediyorsunuz. Alışverişimizi yaptık, geldik, şu an evdeyiz. Ben masanın üstüne bütün aldıklarımızı dizdim, eksik bir şey almış mıyız diye. Ama şu an eksik bir şey gözükmüyor. Daha önceki görmüş olduğunuz videoda da zaten buzdolabımı temizlemiştim. O yüzden rahat dizeceğim. İçim rahat şu anda rahat temiz dizebileceğim için. Şu görmüş olduğunuz bezleri biz her ay böyle fazla alıyoruz. Çünkü ay içinde küçük paketler aldığımızda bize yetmiyor. Ve daha pahalıya geliyor. Böyle daha hesaplı oluyor. Her ay alışverişimize yaklaşık 2-2,5 ayda şöyle deterjan yetiyor. 9 kilo alıyorum onu da. 2 ay falan yetiyor bana. Yeterlik oluyor. Şöyle şu şekilde kızlara toz sabun alıyorum. Bu deterjan değil kızlar. Bu sabun. Rendelenmiş sabun. Deterjan kullanmıyorum çocuklara sağlık açısından zararlı olduğu için. Bulem doğduğundan beri de hatta hala bulemede böyle toz sabun kullanıyorum. Daha önceden ben Dali'ninkini kullanıyordum ama bunu bir arkadaşım bana tavsiye etti. Şimdi bunu kullanacağım. Eğer memnun kalırsam size diğer videolarda da bahsetmiş olurum. Onun dışında şöyle bir fişe bakayım. Yani kaba hesap yaptığımda yaklaşık 450 lira falan tutmuş oluyor şu görmüş olduğunuz malzemeler. Şimdi ben bunları dizeyim. Vlogumu
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve lütfen abone olmayı da unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Herkese öpüyorum.